Assalamualaikum, Icong. Iko pisang dari Mentawai, Icong, ah. Gadang-gadang pisang, ah. Baru tibo ko, Pak? Hah? Baru tibo ko? Baru tibo pisang ko? Iyo. Ado lubang ko? Ado lubang pasaraya ko? Tambah imun, wah. Ayo, Cong. Murah nyo, Cong. Etong dalam apo sajo, Cong, dalam karuang sajo. Dalam saruang, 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 apolah, apolah, Cong. Mati lah, Cong. Cong. Banyak pisang, Cong, ah. Asai lah, Cong. Assalamualaikum, Cong. Aneh karajo ni, Cong. Toke, toke pisang lai. Selamat pagi, Cong. Ambo sekarang di pasar, Cong. Ado pisang banyak, Cong, ah. Pisang. Pisang banyak, Cong, ah. Ayo, Cong, ah. Pisang, Cong, ah. Pisang, pisang, ah. Cong, ah. Pisang, Cong, ah. Pisang dari pesisir, Cong. Di pasar, Cong, ah. Pasar, pasar dulu, Cong, ah. Pisang, Cong, ah. Toko pisang, Cong, ah. Kadang-kadang pisang, Cong, ah. Tambah imun, wah. Cong. Cong tanyo, Cong, Cong, pisang, Cong, ah. Cong. Oke, Cong. Waalaikumsalam, Cong. Asai lah kan karajo den. Bangkik samo lah. Oke, oke, bisa. Pisang Mentawai. Bilo tibo dari tadi pagi tibo dah?